Manúic ziín asé, tin oilla ókkolóre, ziín tin oilla ókkol asé. Min Aung Hlaing hoódde estecén sára hóbor. Yián ki hóbor? Estecén sára, honó estecenot hoiyé dé noó, rediyo estecenot honó mikká hoiyé dé noó. Yián estecén sára hóbor hoóidde. Min Aung Hlaingor báfot mazé Bormar tin oilla ziín asé, híinoré fúayoré tin oilla, tin oilla goríbou, éilla hoódde. Baáre asé dé híinoré tó aññí loot nofaír. Decót asé dé híinoré fúayoré éilla sañrá banaiyúm, tin oilla, tin oilla banaiyúm hoór. Oñl tinúa musuri loittha mas fúadde fán fúad diyúm en hoór. Keén? Ducmon. Ducmonoré dustó buzé dé hítu uddá ducmon. Ducmonoré dustó buzé dé hítu uddá ducmon.